Cynwen ar ge crydd. Am arbediad gan Dave Jones achos oedd y ge crydd na. Yn cael ei bwyso'n berffaith i'r gornel ucha gan Cynwen. Mae dal yno i Penybont. A cyfle nawr i Drenewydd geirio. Cyfle gore. Penybont o'r gic osod. Nigel Harris. Llwyddo i gael croesed i fewn. Rushton yno. Robles sy'n ar gefn y cwrt Cosby. I gosod i at Rushton, mae'n le. Tio gwasgu yr ergyd. Heibio i Jeffries ond methu taro targed i'r rhwyd ochr. Mark Little mewn lle. Little yw'r opsiwn. Clutton, a sodliad at Kane Owen. Owen ar ergyd! Owen yn sgorio! Am gol i Penybont. Y cyd chwarae yn slic lawr y dde. A Kane Owen, y capten, yn sgorio i Penybont. Donald. Callum Roberts yn mynd i nôl y bêl yma nawr. Gwythio Rhys Griffiths. A Rhys Griffiths yn ymateb. Wel, dyw e ddim yn hapus. Dyw e ddim yn hapus. Tom Owen yn cael gair gyda'r dyfarnwr cynorthwyol. Mae'n rhoi cerdyn coch i Rhys Griffiths. Mae'n rhoi ail gerdyn melyn i Callum Roberts. Mae Drenewydd lawr i 10 dyn ar y ca. Mae'r holl beth yn dod o'r cwmpo mas dath ar ôl i Callum Roberts fynd i nôl y bêl o ardal fainc Penybont. Sears gosod y bêl at Ishmael. Rushton y cyfle i ergydio a Rushton yn taro'r trawst. Am gyfle i Rushton. Cyfle gorau o bellffordd i'r Drenewydd. A Rushton methu a gorffen y symudiad. Clutton, wel mae yna dynnu Chris yn fyna. Mae hon yn gêm danllid yn yr ail hanner. Tipyn o gwmpa mas ar y ca. A'r tynnu Chris a'r Clutton a ddechrau y ffrwgwd yma. Tom Owen yn dal cerdyn coch arall. Lewis Harling sy'n cael ail gerdyn melyn. A mi rôl yn y cwmpa mas yna. Walker yn cael cerdyn melyn hefyd. Bydd 2 dîm lawr i 10 dyn. MacDonald yn gadael hon i Kane Owen. Mae'n le i Kane Owen gario'r bêl. Walker sy'n y ffordd. Kane Owen yn mynd o bell. Kane Owen am ergyd. Dave Jones ar arbediad ac yna Dan Jeffries oedd yn cyrraedd yn hwyr. Methu taro'r targed gyda'r ail gynnig. Chwip o ergyd gan Kane Owen yn y lle cynta. Dave Jones yn neud yn wych. Ond disgwyl gwell wrth Jeffries. You know, today I didn't think we deserved to lose the game today. You know, if you look at the games that we've had so far, denied by a linesman's flag at TNS, last minute equaliser against Connors Key, down to 10 men and staring down the barrel against Ballon and pull it back. So, you know, look, there's the way the top 6 is, everything, there's loads of stuff on the games every week, but we've just come on the wrong end of it today. I don't think it was any lack of effort. At times, a little bit of lack of quality with that final shot, final decision in the last third. But I thought we were 2 equal teams, 2 very good teams going at it, hammer and tongs, and yeah, obviously look frustrated and disappointed to lose the game. Mael llongfyrchiadau, triphwynt heddi, hapus y perfformiad? Odyn, yn redig yn yr hanner cyntaf, fi'n credu wnaethon ni dominyddu possession yn yr hanner cyntaf. Ail hanner roedd e bach yn fwy tanllyd. Lot yn mynd mlaen, ond na, falch i dal ymlaen i'r buddugoliaeth.